Esta semana fuimos de compra a Costco. El detergente para fregar los platos estaba en especial. Estaban en especial las bolsas de basura. Compramos también dos juegos de cuchara que están bien bonitos porque lo estábamos necesitando. El detergente para lavar la ropa nunca puede faltar. Compramos huevos blancos, los huevos normales, Nutella para la merienda a los niños, pizza, como ya saben que salieron de vacaciones, cereal para que merienden con leche, chises, galletitas chises, cereal que me gusta. Estaban en especial los cajones esos para la storage, organizar 3 paquetes de agua, un melón de productos, compramos blueberry, cherry, compramos también limón, estos frijoles estaban en especial, platanito, de proteína, puerco, hot dog de carne y chicken thigh. Estaban en especial que necesitamos champú y acondicionador, $4 creo de descuento tenía el jabón Dove, quesito crema para desayunar, esto para la ensalada, feta cheese. A la niña le encanta, siempre le compro pechugas de pollo. Esto seguía en especial, compré otra caja más de curry, son como unos frijoles. Las aceitunas con ajo adentro, que a mi esposo le gusta. Esto es salsa para el bistec y cholula hot sauce. Eso fue todo lo que compramos esta semana en Costco. Ayer me di cuenta que la secadora no secaba la ropa. Por eso está todo guindado así. Le voy a mostrar lo que compré en Goodwill. Así está la casa. Compramos también el liner de la piscina. Que finalmente llevamos 3 días armando la piscina. Ahí está la piscina. Hay un calor afuera. Mire, finalmente armamos la piscina. En el video les voy a poner, vino una tormenta y la jorobó toda, un desastre. Quiero fregar todo esto aquí atrás, armar esa mesita, recoger todo esto que está aquí. Mira, ya armé una. Quiero sembrar unas maticas aquí. Tito estaba durmiendo, mi cosa se levantó ahora. Miren cómo está esa cocina. Ayer lo único que hice fue cocinar y fregar. Les voy a mostrar todo lo que compré en el Goodwill. Así está la casa. Así de regada está la casa. Hay que recoger todo y limpiar todo y fregar todo. Lo primero que les voy a mostrar que compré en el Goodwill, esta marca, Queens, es 100% cachemir. Miren. Solamente esto, por lo menos como $50 cuesta esto. Y me gusta que es un color gris neutral. El total de toda la ropa que compré fueron $54.70. El abrigo, compré un abrigo Zara. Allá en Miami, donde vivíamos nosotros, no había tanto frío, pero en esta parte de la Florida sí hay muchísimo frío. Un abrigo Zara, que me imagino, yo nunca he ido a la tienda Zara, me imagino que cueste carísimo. $5 me lo cobró la muchacha. Miren qué bonito el abrigo. Trae esto para ponerlo así al gorrito y tiene un zipper que lo pone así, lo pones y lo quita, pero no me gusta. Miren el abrigo qué bueno está. Qué clase de calidad con zipper. Miren qué bonito. De Zara. Me encanta. Miren esto. Como otro suétercito a la playa. Me encanta así. Con un gorrito. Con unos shorts a la playa para el sol. Que no me gusta coger tanto sol. Este otro suétercito gris. Qué bonito. Este pulovito dice Bibi para mi hermana.
Lo voy a regalar. Este suéter, miren qué bonito, con una licra. Miren, diferente. Marca Lulu. Me gusta así de manguita larga. Este pulovito Nike, miren. Para andar aquí en la casa. Y Super Bowl. Yo no sé nada de Super Bowl. Este otro pullover. Este es guatadita. 100% algodón. Todo lo cogí 100% algodón. La marca Hanes. Este otro pullover. Este es mi color preferido. Y este otro pullover negro. Compré esta gorra. Esta otra gorra. Y esto. Que lo vi bonito. Esto. Al frío. Estas medias que son de compresión. Los pies. Esta pared de media para el niño. Estas negras y unas blancas. Ayer cuando estábamos armando la piscina, mi esposo suda cantidad. Es rosado. Compré esto. Es como una toallita que te mantiene frío la piel. Tú la mojas y te mantiene frío. Aquí hay muchos calores. Cortar el patio, él la puede utilizar. Es rosado, a él no le importa. All Navy. Para él. Esta otra enguatadita. Tiene un gorrito. Para él también. Un pullover neutral. A trabajar. Los que tiene viejo ahí manchado de cortar la hierba, los voy a botar. Y que coja uno nuevo. A la niña le compré este suétercito. Mira. La marca es Style & Co. Medium. Mira qué bonito. Cuando empiece a trabajar, tenga ropa profesional. También le compré este pantalón, que es de J. Crew, no sé cómo se dice. Creo que le va a quedar grande. Buena tela. Profesional. Miren, estas fueron las medias blancas. Las tengo que lavar. Este pullover blanco, 100% de algodón. Este es guatada Nike, con su gorrito. Miren esta bolsa. Esta es Bagalini, nuevecita. Miren qué bonita. Me encantan las bolsas. Esta otra bolsa para mi esposo. Cuando vaya a Aldi. Esta bolsa Guess me gustó. Es Guess, es de tela. Diferente. Así. Esta servilleta, compré 3 cintos. Una marca es Cohan, que es carísimo. Creo que es este. Genuine Leather. Este. Cohan. Este otro. Negro. Y este otro. Lo mismo para el niño que para mi esposo. 3 cintos. Déjenme recoger un poco esto para mostrarles. Mira, este wallet lo tengo que limpiar. Tengo leather cleaner. Puedes poner todas las tarjetas aquí. La cora de Aldi. Puedes poner el teléfono. Miren, la licencia acá. Me encanta el color verde. Miren qué bonito. Cuando voy a salir rápido, me engancho aquí en la mano. Me encantó. Miren qué bonito esto. Este CD yo lo tengo, pero está rayado. Está en el carro. Me encanta Shania Twain. Lo voy a probar. Entonces lo que voy a hacer es botar el mío que está rayado y poner este en mi carro. Compré esta tie
Esto es, ¿cómo se dice en español? Un tie. Una corbata Michael Kors, nuevecita, con su etiqueta y todo, de Macy, $65. No creo que esto cuesta $65. La compré para el niño. Tenga su corbata. 100% silk. Miren este cuadrito, qué bonito. Voy a poner la foto de los niños aquí, de mi esposo y yo aquí. Compré también garlic para poner el ajo aquí. Garlic keeper, qué bonito. Esto para hacer pancake. Este espejito para tenerlo en el carro. Y compré también esta Lazy Susa. Mira. Todo eso fue $54. $54. Miren. El abrigo me lo cobraron $5. Toda la ropa fueron $23.98. Y las otras cositas, estas cositas así de la casa, fueron $22.34. Eso fue todo lo que compré en el Goodwill. Otra cosa que se me olvidaba decirle, fue en Goodwill Outlet, en el Goodwill de los beans, donde todo te lo venden por libra. La libra me la cobraron a $2.19, la libra de mercancía. Bueno, mi esposo llegó ahora del trabajo. Vamos a tratar de poner el liner a la piscina. Este es lo que vamos a poner abajo, en la parte de abajo. No sé si hay que lavarlo. Vamos a tratar de ponerle esta lona negra abajo para que no crezca la hierba. La vamos a tener que cortar, esta lona así, por pedazos, para ponérsela abajo. Mi esposo dice que hay que estirarlo así para que el sol lo ponga más suavecito y se le quite lo estrujado. Voy a limpiar la carterita con el leather cleaner. Con este mismo yo limpio el sofá. Entonces lo voy a hacer así.
Miren qué limpiecito. Esta ha sido mi carterita por mucho tiempo. Me la regalaron en el trabajo, una Michael Kors. Esta parte no se la voy a poner. Esto no se lo voy a poner, no lo necesito. Así quedó la cartera de crédito. Hasta el teléfono lo puedo poner aquí. El dinero y el menudo. Me engancho aquí en la mano. Me encanta. Y el color me fascina. Y no se cae. Están bien aseguradas las tarjetas.
calidad y pesan.
Ya la piscina se está llenando. Hoy tengo que recoger todo eso, las escobas y todos los instrumentos, y recoger todo el churre para botarlo. Miren, así está la piscina, se está llenando. Me imagino que se demore 2 días en llenarse.